Long live, long live. Bibino party yakarphano chwng lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bibino party yakarphano chwng lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Phainai ADC chongmari o da Pori no vote rwi kwplai khlai di. Khlai di, khlai di. Phainai ADC chongmari o da Mari no vote rwi kwplai khlai di. Khlai di, khlai di. IPFT. Long live. IPFT. Long live. Hambai chini media friend rokno. Chwng tini party IPFT ni wngwi Gunasondro kaisa chikonsa, ha? Gunasondro Para, Gunasondro Para. O para o chwng seven family ni 17 voter, borok Motha ebong BJP yakarwi chini IPFT o chwngno phainai ADC chongmari o kwplai khlainai borok phaijak. Chini oro netritwo lead rwnai chini ani dai atai bwrwi tongo. Chini ata go Horen, chini ata Remix, borok oro kok salaimani bisingwi chwng tini oro sat family ni 17 voter mankha. Hambai. Chwng oroni naiwi CPM, Congress, omorokbo nai phaikha, chwng tongliya, tago dago chwng serena rwi rwkha. Bo jagao? Gunachandra Parani. Koi poribar ni koi voter? Koi poribar bolte mane sat poribar, 17 voter. Khaiye ang loge khaibikha.